الحمد لأهله والصلاة على أهلها، أما بعد. Hodún hodún maincé Imam Abu Hanifa rahmatullah alair uore bicí elzamat ókkol laga. Imam Abu Hanifa rahmatullah alair bicí fisali fore, íbar bicí aib ókkol tuwa. Halake duniyar mazé ekkán dostur asé dé, manúic zibá bicí duniyar mazé mochúr ó, híbar duniyar mazé bóle ducmon ó bicí toiyar ó. Aimmaye arbar bútore Imam Azom hoiyaré, beggúnottún aró boro imam hoiyaré lokob faiyé dé Imam Abu Hanifa rahmatullah alaihi. Duniyar mazé Imam Abu Hanifa rahmatullah alaire manoiya zedún manúic asé, honó imam ókkolóre hédun manoiya duniyar mazé nái. Toi Imam Abu Hanifa rahmatullah alaire zehón duniyar mazé manúic ókkole bicí maner, toi híyanolla bóli Imam Abu Hanifa rahmatullah alair ducmon ó duniyar mazé bicí toiyar ói giyói. Imam Abu Hanifa rahmatullah alaihi duniyar mazé íbaré hodún maincé maner soón asé. Sairgúa imam asé dé, sairgúa moktobaye fikir asé dé, duniyar mazé sairgúa feka modubon óiyaré e foijjonto soliyóre aiyér dé héçe bútore fekaye Hanifi zibá asé, híbaré Allataalaye ze ezaz sán diyé, ze mortobagán Allataalaye diyé, oinno honó fekaré mortoba híyan no dé. Kiyólla hoilé, fekaye Hanifi ziyán asé híyan Islami mamalek ókkolor mazé kanuni hásiyotor mazé lagu ónor corof hásil óiye. Fekaye Hanifi ziyán asé híyan Islami hókumotor mazé, Islami kanunor mazé decór kanun solibó dé fekaye Hanifi ibá mozi na hén hoiyaré ekkuare kanun lagu ói giyé goi. Cúnaincé Kélafote Usmaniya 500-600 bosór foijjonto Kélafote Usmaniya soillé dé ki loi bái? Fekaye Hanifi loiyaré soillé dé. Héndilla Borre Sogiror mazé, Hindustan Pakistanor mazé lamba zomana foijjonto Mogol badicá ókkolor dour soillé. Mogol badicá ókkolor douror mazé Hindustanor mazé lagatar 700 bosór foijjonto musolmane hókumot goijjé dé Mogol badicá ókkolor dour. E dour íbar mazé Borre Sogiror mazé, fura Borre Sogiror mazé hókumotor torfottún fekaye Hanifi nafez accíl, fekaye Hanifi mozin kanun solaitó dé. E ezaz yián, e fozilot yián sirif fekaye Hanifilla bóli hásil dé. Alhamdulillah, summa alhamdulillah, ehónor zomanar mazé onorá soó, Pakistan, Hindustan, Afganistan, Bangladec, Borma, Turki, Uzbekistan, Turkmenistan, Azerbaijan, Kazakistan, Cikoristan, Tataristan, Racia, Yukrain, Erak, Cam, e fura elaka inor mazé aksoriyot Hanifi mosolore fulu goréya. Hanifi mosolok modin soloya. Ehónor zomanar mazé fura duniyar mazé ziyán mokbul hókumot asé, Islami hókumot, Taleban ókkolor hókumot, Islami Emarotor hókumot, Afganistanor hókumot, yiánor mazé yó fekaye Hanifi. Yiánor mazé yó fekaye Hanifi solodde. Toi bái dustó buzurgó, hén óile soóna. Toi fekaye Hanifire Allah pak tobaraka wa taala hondilla mortoba diyé. Fura duniyar mazé aksoriyot fekaye Hanifi. Toi híyan kessú maincóttun dilor mazé bordac noóra, kessú maincóttu dilor bútore zoler. Fekaye Hanifi kiyólla duniyar mazé endilla izzot faitó? Fekaye Hanifi kiyólla duniyar mazé endilla córafot faitó? Hén hoiyaré fekaye Hanifire bodnam goríbolla, duniyar mazé am maincór dilor mazé cukuk cubahat ókkol foida gorí dibolla, fekaye Hanifir de asé aib ókkol niyala cúru. Imam Abu Hanifar de asé komzuri ókkol niyala cúru. Eén gorí gorí maincór dilor mazé cukuk cubahat ókkol dháli de. Añárattún sinta gorá noforibó, thencon gorá noforibó. Allah taalaye Hanifi moslokore, Hanifi mozahábore, fekaye Hanifire zekkán mortoba diyé duniyar mazé yián honikore no de. Allah taalaye añára beggúnore buzíyore amol goríbolla bóli toufik enayet formouk.